A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic yaac laengz zingh meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic dongh koi dienx taaih daaih, fai meih mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv wuov deix mienh, meih mbuo yietc zungv da'faanh maaih Facebook nor, mbuo yaac koi muangx duqv nyei orqc. Yiem YouTube yaac maaih nyei oc. Se gorngv mbuo haih lorz duqv buatc nor, se haih tengx duqv mbuo fangx mbienc camv nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix Tin Deic Douh nyei jauv-louc orqc, gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv se haih linh taux ziex doic mienh. Mv baac jaax-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 雙人, 雙人 naaic mbuo gorngv sung mienh. Sung mienh se benx yietc doix i dauh, mbuo gorngv sung mienh orqc, naaiv se 雙人. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingh gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic faix lorz kamv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu zaangc. muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv se haih yietc doic nzipc jiex yietc doic nyei fuqv orqc. Ninh maiv haih jomc, maiv haih nzengc, yaac maiv haih zitc, mv haih zutc nyei fuqv. Mbuo jangx duqv fai Tin-Hungh laengz waac caux Apc^laa^ham ninh gorngv, Ziouv oix ceix fuqv bun ninh, mv zeiz daan bun ninh, bun ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv nqa'haav hingv za'gengh oix duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Apc^laa^ham se gox haic aqv. Liuz ninh bun ninh nyei bou, dongh wuov gox jiex wuov dauh, dongh ninh bungx hnyouv jiex wuov dauh, heuc ninh mingh lorz sieqv bun ninh nyei dorn longc zoux auv. Naaiv dauh bou za'gengh ei jienv Apc^laa^ham nyei waac mingh lorz, mingh taux dorngx daux gaux lorz buatc daaih. Liuz aeqv, taux ziangh hoc ninh oix dorh jienv nzuonx. Mbuo hiuv nyei fai maaih yietc nyungc dongh wuov jaa-ndaangc naaiv dauh sieqv Le^mbe^kaa, dongh ninh aav lamh cuotv gaengh nyei ziangh hoc, ninh nyei gorx, ninh nyei biauv zong mienh hnangv haaix nor buang waac bun ninh. Ninh nyei gorx mbuo gorngv, Tov bun meih zoux ziex cin ziex waanc mienh nyei maa. Tov bun meih nyei zeiv-fun haih duqv nzipc ninh mbuo nyei win-wangv nyei zingh. Mbuo mienh mv baac aav lamh dorng jaa fai mbuo mbenc hnaangx nyei hnoi, zoux cing-jaa nyei hnoi, maaih domh mienh fai mienh gox mienh yaac buang waac fu'jueiv nzengc nyei saah. Naaiv benx yietc nyungc longx haic nyei jauv, longx haic nyei leiz. Se gorngv mbuo zanc-zanc haih hnangv nor zoux se za'gengh longx orqc. Weic zuqc fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Liuz naaiv nyungc fuqv fai maaih ziex nyungc fuqv Tin-Hungh bun njiec taux zoux mienh gox mienh, zoux domh mienh nyei mienh. Se gorngv domh mienh buang waac fu'jueiv, fu'jueiv za'gengh duqv zipv fuqv. Weic naaiv yie yaac mbuox jienv mbuo, meih mbuo zoux domh mienh nyei mienh aah, mv gunv mbuo nyei fu'jueiv m'normh hoz, maiv muangx waac, maiv ei nzengc mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo cin-maanc maiv dungx zioux ninh mbuo, weic zuqc fuqv caux zioux nyei waac yietc zungv yiem jienv meih ganh nyei nzuih, yiem jienv meih nyei sin. Meih bun haaix nyungc cuotv daaih, fu'jueiv ziouc duqv wuov nyungc. Le^mbe^kaa oix cuotv gaengh nyei ziangh hoc, ninh yaac duqv buang waac. Ninh duqv ninh nyei gorx buang waac ninh, liuz ninh cingx daaih gan jienv Apc^laa^ham nyei bou cuotv mingh. Cuotv mingh ninh bun cing gorngv, mv dauh sieqv duqv zipv buang nyei waac gan jienv ninh daaih, ninh duqv zipv naaiv nyungc fuqv daqc. Mv gunv mv gaengh cuotv mv baac nqa'haav hingv zungv oix hnangv nor cuotv. Le^mbe^kaa gan jienv Apc^laa^ham nyei bou mingh nzengc nyei saah. Mingh taux ninh yaac haih benx yietc dauh dongh waac tengx I^sakc jaiv nzauh, orn I^sakc nyei hnyouv wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh nyei gorx buang waac ninh, liuz mv deix waac za'gengh oix cuotv daaih zien nyei orqc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv taux nqa'haav ninh duqv mbuangz daaih, ninh yiem douc lauh deix nyei liuz, dongh Saalaa ndortv mingh mv lauh, Apc^laa^ham aengx longc dauh siang-auv, liuz ninh aengx maaih fu'jueiv camv nyei. Mv baac naaiv deix fu'jueiv se maiv zeiz nzipc Tin-Hungh nyei waac wuov deix fu'jueiv. Weic naaiv, Ging-Sou gorngv taux Apc^laa^ham maiv gaengh guei seix wuov zanc, ninh bun zingh nyeic ninh nyei auv-dorn nyei dorn mbuo, nqa'haav ziouc heuc ninh mbuo leih nqoi I^sakc mingh yiem ganh norm dorngx mi'aqv. Zoux domh mienh nyei mienh, zoux diex nyei mienh, se gorngv mbuo oix paaiv mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev, oix paaiv mbuo nyei ga'naaiv, bangc mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc zoux sung, mv bun mbuo nyei ganh dauh fu'jueiv, fai mbuo nyei da'nyeic auv, fai mbuo nyei siang-auv nyei fu'jueiv buonc haih daaih la'nyauv zuqc mbuo nyei auv-hlo nyei buonc fu'jueiv. Apc^laa^ham hnangv nor zoux oc. Ninh nyei auv daic njiec ndau mingh nqa'haav ninh aengx longc siang-auv daaih. Mv baac ninh paaiv duqv cing, ninh paaiv duqv sung nyei. Dongh wuov ninh horpc zuqc bun nyei buonc ninh bun, bun nqoi liuz ninh heuc ninh nyei fu'jueiv mingh ganh norm dorngx yiem, mv bun daaih la'nyauv taux I^sakc. Weic zuqc I^sakc se benx Tin-Hungh laengz daaih wuov dauh fu'jueiv. Tin-Hungh oix bun nyungc-nyungc fuqv gan I^sakc nyei maengc daaih. Weic naaiv Apc^laa^ham ziouc za'gengh paaiv bun naaiv deix fu'jueiv mingh ganh norm dorngx yiem. Zoux diex nyei mienh, se gorngv meih mbuo aengx maaih siang-auv, se gorngv mbuo nyei m'sieqv dorn yiem, mbuo maaih siang-mienh, aengx maaih siang-fu'jueiv, mbuo mv dungx bun fu'jueiv ngiv-ngiv ngangv-ngangv ndor nzaeng ga'naaiv fai zoux sic daaih hnangv maiv taaih meih. Meih ganh oix zuqc haih paaiv taux sung, paaiv taux ziangx oc. Naaiv Apc^laa^ham se benx yietc dauh mienh dongh wuov ninh hnamv nyungc-nyungc hnamv duqv toux, zoux za'gengh zoux duqv sung. Zinh ndaangc maaiz ndau nyei ziangh hoc, ninh yaac mv douh gorngv duqv baeqc ga'naaiv. Ninh maaiz njiec daaih. Nqa'haav Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham guei seix liuz, ninh nyei dorn se I^sakc caux I^saa^maa^en, i dauh daaih tengx ninh bouh nqorngv. I dauh zungv daaih tengx jienv zorqv Apc^laa^ham nyei sei mingh zaangx jienv, nitv jienv wuov Saalaa, ninh nyei auv zaangx wuov norm dorngx. Ninh maaiz ndutv daaih benx ninh ndau-touv mi'aqv. Ih zanc ninh daic njiec ndau, fu'jueiv yaac maaih leiz dorh ninh mingh zangx wuov. Mv nzunc nqa'haav hingv fu'jueiv yaac maaih ninh mbuo nyei ndau-touv benx ninh mbuo nyei buonc. Mv zeiz gorngv aengx maaih waac daaih nzaeng orqc. Naaiv se zoux diex wuov dauh mienh hnamv duqv taux, hnamv duqv tong paaiv daaih nyei sic. Nqa'haav mv lauh, Apc^laa^ham guei seix liuz, ninh yaac caux ninh nyei auv zangx jienv. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac Ging-Sou gorngv taux se jienv haic nyei sic. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham jiu ninh nyei jaa-dingh yietc zungv ga'naaiv bun ninh nyei dorn, I^sakc, nzipc nzengc. Dongh naaiv dauh fu'jueiv dongh zinh ndaangc Tin-Hungh laengz gorngv, Yie oix bun meih ganh nyei cien dorn, yie oix bun meih ganh nyei cien dorn nzipc meih nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Ih zanc za'gengh zien hnangv nor. Apc^laa^ham zorqv ninh nyei yietc zungv ga'naaiv bun I^sakc, ninh ganh nyei nduqc dauh dorn. Bun liuz, naaiv se benx da'yietv kang dongh I^sakc duqv nzipc nyei fuqv. I^sakc duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv ninh nyei diex nyei fuqv. Ninh nyei diex nyei yietc zungv zinh zoih ndortv njiec ninh nzengc, benx ninh nyei nzengc, ninh duqv nzipc ninh die nyei fuqv. Naaiv se benx I^sakc duqv nyei buonc. Liuz, aengx maaih yietc nyungc dongh waac I^sakc aengx duqv nyei se duqv nzipc Tin-Hungh nyei fuqv. Ging-Sou gorngv taux Apc^laa^ham guei seix liuz, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nyei dorn, I^sakc. I^sakc yiem nitv Mbe^le^aa^hai^loi. Bun cing gorngv mbuo mienh nyei maengc, mbuo mv haih yietc liuz yiem. Apc^laa^ham benx yietc dauh Tin-Hungh a'hneiv haic ninh, laaix ninh sienx Tin-Hungh gorngv ninh se benx kuv mienh. Tin-Hungh funx Apc^laa^ham benx yietc dauh ninh nyei kuv doic. Mv baac ninh mv haih yietc liuz yiem. Taux ziangh hoc ninh zuqc guei seix. Taux ziangh hoc ninh mv haih yietc liuz caux ninh nyei dorn yiem. Mv baac maaih yietc nyungc haih yietc liuz yiem se Tin-Hungh. Saalaa guei seix liuz, Tin-Hungh corc yiem. Apc^laa^ham guei seix liuz, Tin-Hungh corc yiem. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham guei seix liuz, Tin-Hungh ziouc ceix fuqv ninh nyei dorn, I^sakc. Bun cing gorngv Tin-Hungh se benx yietc liuz yiem wuov dauh Ziouv. Ninh gorngv nyei waac ninh mv tuix nzuonx. Ninh laengz nyei waac ninh yietc liuz bun cuotv daaih doix nzengc. Caux ninh diex laengz waac, ninh diex guei seix liuz, ih zanc aengx daaih taux ninh nyei dorn fih hnangv nyei nzipc Ziouv nyei naaiv nyungc fuqv. Ninh nyei dorn yaac maaih ninh diex nyei naaiv nyungc sienx fim. Ging-Sou gorngv taux ninh mingh taux haaix yaac baac, ninh ceix ziec-dorngh daaih yiem wuov zaangc Ziouv, cuotv Ziouv nyei mbuox daaih zaangc. Domh mienh zoux nyei sic mbuo hiuv nyei fai? Domh mienh aac, mbuo zoux nyei yietc zungv sic, ih zanc mbuo nyei seix mbuo mv duqv, mv baac nqa'haav hingv fu'jueiv nyei seix fu'jueiv duqv. Weic naaiv mbuo longx-longx zoux mienh, longx-longx zoux weic zuqc meih zoux nyei yietc zungv naaic meih mv yiem, mv baac fu'jueiv haih duqv nyei orqc. Nyei muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc aengx gorngv. Laengz zingh Tin-Hungh ninh ganh liepc jaax, bun meih caux yie daaih benx cai-doic. Ziouv zeiz m'jangc yaac zeiz m'sieqv, bun mbuo dorng jaax yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jaax, mbuo laanh mbuo laanh lomh nzoih taaih Ziouv. Mbuo laanh hnamv laanh hnangv Ziouv hnamv mbuo, bun Ziouv gunv maengc, bun Ziouv gunv jaax. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, njaaux mbuo laanh zuqc nyunc ei bun laanh. Mbuo laanh gouv laanh benx yietc norm sic, laanh korv-lienh laanh, laanh horc nor laanh. Tin-Hungh nyei waac njaaux yie hnamv meih, maaih sie nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, zeiv baamh mienh, zeiv Aa^ndam caux Haawaa, bun ninh mbuo duqv gapv zunv benx yietc dorngx. Ninh zeiv meih daaih bun yie, ninh zeiv yie daaih bun meih. Ninh gapv mbuo, ninh ceix jaax, ninh liepc jaax. Yie hnamv meih, laengz zingh meih daaih caux yie zoux cai-doix, hnamv maaih zaaix haih duqv caux meih dorng jaax. Ziouv nyei en gengh longx haic, yie nyei hnyouv zien-zien heuc. Yie cingx daaih laengz hnamv meih ganh nduqc dauh. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnangv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doix, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doix. Se gorngv yie aengx ginv nzunc, yie corc ginv meih nduqc dauh. Yie nyei hnyouv zunv dingc bun meih maaiz yie. Yie nyei hnamv bun taux meih se weic yie ginv hnamv meih. Yie hnamv meih longc Ziouv nyei zien-zien hnamv. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnangv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doix, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doix. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doix, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doix. Mienh muoz-doic mbuo mangc buatc nzung, mbuo aengx gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv haih linh duqv taux fu'jueiv. Ziouv caux ninh Diex laengz waac. Ninh Diex nyei seix muotv mi'aqv, mv baac laengz nyei waac mv muotv. Aengx linh jienv daaih taux I^sakc. Ninh nyei diex muotv seix liuz, Tin-Hungh gorngv ninh aengx ceix fuqv bun ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn aengx duqv nzipc jienv Ziouv nyei fuqv mingh wuov douc. Hnangv naaic mbuo zoux nyei sic, mbuo mienh gorngv, maaih deix domh mienh nyei seix zoux mv jiex, aqc duqv lorz nyanc mv baac domh mienh zanc-zanc zoux nyei kuv sic, nqa'haav hingv mienh oix a'hneiv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv haih lorz duqv nyanc. Maaih deix domh mienh zoux hnyouv jangv, nzie mienh, ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac maaih mienh korv-lienh yaac oix nzie ninh mbuo. Apc^laa^ham sienx taux muotv seix. Ninh sienx nyei jauv ninh mv bungx guangc, ninh mv bungx ndortv. Mv gunv ninh yiem nyei seix zeiv, ninh mv baac zuqc buangh ziex nyungc sic kouv, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Mv baac ninh mv bungx guangc Ziouv laengz nyei waac. Ninh yaac mv tui bouc, ninh yaac mv guangc Ziouv. Weic naaiv, dongh ninh duqv zipv nyei waac ih zanc mingh taux ninh nyei fu'jueiv. Apc^laa^ham sienx taux muotv seix, yietc seix sienx Ziouv. Taux ziangh hoc ninh guangc jienv yietc zungv zinh zoih bun ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn aengx duqv nzipc jienv naaiv nyungc sienx fim nyei zinh zoih, duqv nzipc jienv ninh diex nyei yiem naaiv seix zaangc nyei zinh zoih, benx yietc dauh domh butv-zoih mbuov. Fu'jueiv ziouc duqv nzipc mingh. Domh mienh zoux nyei sic, mv gunv haaix nyungc yaac zeiz, zungv maaih mienh mangc jienv. Mbuo mienh zoux sic naaic, mienh gauh oix mangc mbuo gorngv nyei waac. Se gorngv beiv hnangv haih gorngv waac kuh muangx, gorngv waac gaam, naaiv se mbuo jiex jauv gorngv waac naaic mbuo haiz haaix jangx, wuov dauh mienh naaic za'gengh longx, za'gengh guai, za'gengh benx kuv mienh, maaih kuv laangh fim. Mv baac meih oix zuqc caux ninh yiem ndaangc. Meih oix zuqc buatc ziex nyungc sic ndaangc meih cingx daaih haih dingc gorngv naaiv dauh mienh se benx haaix nyungc mienh. Weic zuqc dauh baav mienh nzuih gaam, haaix nyungc waac yaac haih gorngv. Mbuo mienh gorngv haih wuotc mienh nyei mienh. Liemh jiex dorn daic yaac haih wuotc duqv nangh. Dongh naaiv nyungc mienh mv baac mv zeiz gorngv benx kuv mienh. Dauh baav se gorngv duqv ndui, gorngv waac haih gorngv, haih nduov duqv mienh hnyouv mau, nduov duqv mienh korv-lienh ninh. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv dongh Ging-Sou gorngv ga'nyiec beih zaangc daaih zoux daaih haaix jangx hnangv ba'gi yungh, benx kuv mienh zuqv jienv lui-houx mbopv baeqc nyei. Mv baac gu'nyuoz hnyouv se benx maaih yietc ndui janx-daic buangv nzengc, maaih yietc ndui ndie-laengc, maaih nangh doqc nyei ndie yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv wuov nyungc mienh. Se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, meih njaaux fu'jueiv nor meih njaaux 100 nzunc, caux meih zoux nyei yietc nzunc, fu'jueiv ninh mv jangx gorngv meih njaaux nyei waac naaic maaih haaix nyungc lorqc, ninh kungx haiz la'hluotv, ninh kungx haiz mv oix muangx, ninh kungx haiz benx la'ngopv nyei waac. Mv baac meih zoux nyei sic naaic ninh mangc, ninh buatc, liuz ninh haih zuotc jienv zoux. Naaiv gorngv njaaux 10 nzunc mv baac mv ndongc meih zoux nyei yietc nzunc longx. Fu'jueiv fai laangz zaangc nyei mienh, ninh mbuo gorngv mbuo mienh naaic, nzengc-nzengc camv m'normh ndung, hnangv deix nor m'normh ndung. Mienh gorngv nyei waac mbuo maiv nangc oix muangx. Mbuo yaac haiz oix zuotv jienv m'normh kuotv maiv oix haiz. Haiz liuz yaac bun ninh gan bung bieqc, gan wuov bung cuotv. Mbuo mv dorh daaih an hnyouv, mv dorh daaih corngh. Mv baac mienh zoux nyei sic mbuo oix yietc liuz jangx jienv. Mbuo mangc buatc nyei caux mbuo haiz nyei oix zuqc bun ninh doix-diuc. Se gorngv maiv doix-diuc, meih baeqc baeqc gorngv kouv, zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Weic naaiv, meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv meih zoux nyei se dongh haaix nyungc. Mienh buatc meih zoux nyei caux meih gorngv nyei doix-diuc nyei fai? Se gorngv maiv doix-diuc, meih ganh oix zuqc hiuv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh dauh baav mienh naaic jienh oix benx fin-saeng, oix zoux kuv domh mienh, gorngv dongh gu'nyuoz njaaux fu'jueiv zeiz nyei saah? Haaix zanc yaac gorngv daaih dongh wuov deix waac gorngv mingh gorngv daaih, gorngv faaux gorngv njiec, paan mingh puoqv nzuonx, mbuo haiz fu'jueiv muangx nyei fai? Mbuo mangc gaax fu'jueiv oix muangx nyei fai? Fu'jueiv maiv oix muangx, weic zuqc fu'jueiv nyei jaang-fim longx nyei. Meih gorngv yietc nzunc ninh jangx jienv mi'aqv. Meih mv zuqc aengx daaih gorngv nzunc. Se gorngv meih gorngv i nzunc fai buo nzunc, fu'jueiv ziang naaic youx, mv oix nzuonx biauv, mv oix muangx meih gorngv aqv, benx la'ngopv nyei waac. Haaix nyungc yaac baac gorngv gauh camv buo nzunc se benx la'ngopv nyei waac mi'aqv. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv kungx funx gorngv yie hiuv, yie gauh gox, yie benx domh mienh, yie zoux meih nyei maa, yie zoux meih nyei die, meih oix zuqc muangx yie. Mv baac Apc^laa^ham mbuo mangc gorngv ninh mv duqv njaaux haaix nyungc camv. Mv baac ninh longc ninh ganh nyei maengc njaaux. Ninh njaaux nyei mienh dauh dauh mienh zungv maaih sienx fim hnangv ninh. Dauh dauh mienh zungv ei ninh zoux nyei sic zoux. Mbuo mangc gaax Apc^laa^ham mingh taux haaix, ninh ceix ziec-dorngh daaih weic zaangc Ziouv. Ninh nyei seix jiex liuz, ninh nyei fu'jueiv yaac zuotc jienv zoux. Mingh taux haaix ninh yaac ceix ziec-dorngh daaih yiem wuov buoqc zaangc Ziouv. Ninh nyei bou, dongh daaih caux ninh yiem nyei bou, mbu'ziex dauh yaac maaih sienx fim hnangv ninh nor. Mbuo mangc gaax ninh nyei bou mingh lorz mbuangz nyei ziangh hoc, hnangv ninh nor daux gaux, hnangv ninh nor sienx. Nyungc-nyungc ninh gorngv se ninh maaih i dauh Ziouv. Lungh zaangc nyei Ziouv se benx lingh wuonh nyei Ziouv, aengx maaih yietc dauh Ziouv se benx ninh yiem naaiv seix zaangc nyei Ziouv. Ninh gorngv, Ziouv ceix fuqv bun yie nyei Ziouv se lungh zaangc nyei Ziouv ceix fuqv bun yie yiem naaiv baamh gen nyei Ziouv. Nyungc-nyungc maaih nzoih, ninh nyei bou yaac sienx. Nqa'haav mbuo buatc gorngv maaih ziex nyungc dongh zinh ndaangc ninh maiv gaengh duqv I^sakc nyei ziangh hoc, Ziouv gorngv, Yie oix bun meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv hiaangx daaih buangv naaiv lungh ndiev nzengc. Ninh corc mv buatc. Dongh naaiv norm ziangh hoc, dongh zinh ndaangc gengh maaih fu'jueiv, Saalaa ziang naaic huaang-huaang zaang-zaang zorqv ninh ganh nyei nouh beiz daaih bun Apc^laa^ham zoux auv-dorn, jangx duqv nyei fai? Nqa'haav ziang naaic aengx duqv dauh dorn daaih, I^saa^maa^en. Dongh naaiv norm ziangh hoc Apc^laa^ham ziouc mv hiuv duqv gorngv haaix dauh fu'jueiv ninh daaih ga'laaic zoux dongh dauh. Ninh ziouc gueic njiec ga'ndiev baaix Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv bun I^saa^maa^en. Ziouv yaac haiz ninh tov nyei waac. Ziouv ziouc za'gengh ceix fuqv bun I^saa^maa^en. Nqa'haav hingv ninh yaac benx yietc dauh ndo waac maaih mengh hoc nyei mienh. Ninh nyei fu'jueiv buonc yaac maaih 12 fingx. I^saa^maa^en yaac duqv zoux 12 fingx nyei ong-taaix-ngaeqv. Ziouv muangx mbuo domh mienh tov nyei waac. Hnangv naaic meih zoux domh mienh nyei mienh, meih tov haaix nyungc bun meih nyei fu'jueiv? Fu'jueiv zoux haaix nyungc horpc deix mv horpc deix meih? Nzunc baav fu'jueiv zoux nyei jauv maiv horpc meih nyei hnyouv. Mv baac naaic, maiv zeiz gorngv fu'jueiv dorngc. Fu'jueiv maiv ei mbuo, mbuo zeiz gorngv nqemh fu'jueiv normh hoz oc. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv longx, nzunc baav naaic mv zeiz fu'jueiv normh hoz, domh mienh normh hoz. Meih oix hnangv naaiv, meih ziouc oix fu'jueiv hnangv naaiv. Fu'jueiv maiv ei meih, meih ziouc gorngv fu'jueiv normh hoz. Mv baac gengh zien nor, fu'jueiv mv baac zoux daaih horpc nyei. Ninh maaih ninh nyei buonc, ninh ganh haih hnamv, ninh ganh haih buatc ninh nyei jauv. Mv baac mbuo baeng mv duqv fu'jueiv daaih, wuotv mv duqv fu'jueiv daaih nor, mbuo gorngv nqemh fu'jueiv normh hoz mv muangx waac. Mbuo ganh yaac mv hoqc wuotv mbuo ganh ei fu'jueiv. Se gorngv faix nyei ziangh hoc meih wuotv fu'jueiv nor, hlo daaih meih mv zuqc wuotv aqv, weic zuqc meih wuotv ninh mingh zaaix, ninh daaih mingh zaaix. Wuotv ninh mingh mbiaauc, ninh daaih mingh mbiaauc. Taux hlo daaih ninh ganh oix zuqc ginv ninh yiem haaix bung, naaiv se yiem ninh ganh. Faix nyei ziangh hoc mbuo mienh mv njaaux, mbuo zouv hlo daaih, hlo daaih cingx daaih njaaux, mbuo mangc gaax, fu'jueiv hlo daaih mbuo njaaux duqv nyei fai? Fu'jueiv hlo daaih mbuo wuotv duqv nyei fai? Maaih deix domh mienh gorngv joux zungv gorngv duqv zeiz nyei saah. Mbuo zoux se gorngv benx maaih Ziouv nyei mienh yiem mbuo nyei maengc, mbuo benx sienx Ziouv nyei hmuangv doic, meih mbuo zoux domh mienh nyei mienh, meih mbuo gorngv nyei waac zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo zuqc hnamv gaax, naaiv Ziouv hnangv haaix nor hnamv, Ziouv buatc hnangv haaix nor. Maiv zeiz ei mbuo ganh, mbuo yaac zuqc ei Ziouv, yaac dorh fu'jueiv ei Ziouv. Naaiv se bun mbuo haih dongh diuc hnyouv nyei juangc jienv jauv mingh. I^sakc duqv nzipc Tin-Hungh nyei fuqv, duqv nzipc ninh nyei die nyei fuqv, naaiv weic ninh nyei domh mienh zoux nyei jauv. Domh mienh laengz muangx Ziouv, ei Ziouv, fu'jueiv ziouc ei jienv. Mbuo jangx duqv fai zinh ndaangc dongh wuov I^sakc maiv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, ninh benx houh saeng-caan. Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, Dorh meih nyei nduqc dauh dorn-ndoqc mingh wuov jiex mbong. Dorh jienv mingh taux, ninh ziouc zorqv ninh dorn ndoh jienv. Dongh zinh ndaangc mbuo gorngv nyei ziangh hoc orqc, fu'jueiv naaic houh saeng-caan nyei qaqv caux mienh gox mienh nyei qaqv haaix dauh gauh henv? Zeiz nyei lorqc, mienh lunx mienh gauh henv. Se gorngv I^sakc mv maaih sienx fim, mv muangx domh mienh nyei waac, ninh mv laengz bun ninh die ndoh ninh, mv maaih haaix dauh zorqv duqv ninh jienv. Se gorngv ninh tiux biaux, ninh nzuonx ndaangc, ninh diex noic mv duqv ninh. Mv baac laaix ninh maaih sienx fim hnangv ninh diex maaih nor, ninh cingx daaih laengz faaux gu'nguaaic ziec-dorngh, faaux bueix jienv zaangh ndui bun ninh diex ndoh ninh. Mv baac mbuo buatc gorngv Tin-Hungh buatc ninh mbuo nyei sienx fim, dongh ninh mbuo zoux cuotv daaih. Naaiv se benx fu'jueiv duqv nzipc domh mienh nyei sienx fim yiem ninh zoux nyei sic. Bou yaac maaih, dorn yaac maaih. Liuz nqa'haav hingv mbuo hoqc jienv mingh gorngv taux ninh nyei mbuangz yaac maaih sienx fim, ninh nyei fun yaac oix maaih sienx fim. Naaiv se benx fu'jueiv duqv nzipc daaih nyei buonc, fai dongh haih linh mingh taux fu'jueiv-fun fu'jueiv-faqv nyei fuqv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem zuov dieh nzunc mbuo daaih maaih maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.